Ini ada keluhan operator kalau ada bunyi ketika mesin berjalan. Kalau kita amati, semuanya berjalan baik, lancar. Tapi coba kita ukur jarak kopel dengan blok, kira-kira 5 cm. Kalau kita lihat kopelan ini sepertinya kurang mundur. Tapi ini seperti nonjol. Ayo coba kita lihat belakangnya. Oh, ini seperti disok. Ini ada ganjelnya ini. Jadi ketika dipasang sudah tidak bisa bergerak ke belakang lagi, sehingga menimbulkan getaran